Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chunginchungs Television zaucna bammei guay ta thuanc riu e. Asei Matiubu zeng 29 kachak nei tingmik tuang local daily cham che, The Tamenglong Times, The Gaanphiu Mail, Dicham khatni The People's Chronicle tuang kabi swmei chammei guayna khang pa ndauhlou ne. Cham tam patna bammei gay khang thuanliu phauhmei. Reyliangmei tuang kabi swmei cham hei Imphal East District khou hei curfew lou bam sini mi tei swkai lana Armed Forces Special Power Act ta laganv khang demand swmei tuang rally tei Meira Paibi ruina laeng patna takei kan the. America le France rui Israel le Lebanon Hezbollah kak khou rih sw bammei tei ceasefire phungc guanglou kamei tingmei akhat tang hei Israel ruina South Lebanon kabam gei sina kap dat kan the. Manipur nzaeng di khou hei school, colleges khatni institution nunc tingmik 13 thing guang kamei tang asei Matiubu zeng 29 kachak nei nungc hei lang dat khang government rui order tiipat kan the. Noney District bang khou naimei Sengji nam khou dola nei tei NSCN-IM le ZUF kak khou ban thau kan e twna cham khou hylou e. United Naga Council, Government of India khatni Government of Manipur meic khin rui district chanei kathan kum 2016 khou kasiamh patlou kanmei tuang lam khou kaphian han dat khang asei Matiubu zeng 29 nungc hei Senapati khou hei bam dat puni the. Mi tripartite talk, party kathumh tuang talk hei asei 10 AM khou rui kahouh kan the. Mizoram tuang main opposition party Mizo National Front ruina dola nei banza nei nungc tei Manipur tuang Chief Minister N Biren Singh ta Manipur tuang latlu chuzaenghmei phungc guang dat ngam mana bammei zaeng ruina resign sw khang demand sw kan the. Manipur Congress tuang Chief Keisham Meghachandra tuang lat theilayna North Eastern State Manipur tuang situation lam khou hei kalulung guang dat khang demand swna India bloc ruina banza nei nungc tei New Delhi khou protest takei puni twna tithay kan the. Manipur khou hei Kuki Meitei clash khou ruina bam nuh mak nga Assam tuang Karbi Anglong District khou guang gayna bammei mansei 700 mbuna Manipur khou du ganv khalou dat kan the twna cham rui tithay e. Tamei AC tuang NPF Get Together khatni Advent Christmas mung dola nei tei hei Tamei khou naimei NPF MSU tuang President khatni Minister Awang Boukai khou tatkei kan the. Khamei swna meic guayna khang tingnei lam ni pa ndauhlou ni. Asei Matiubu zeng 29 kachak nei tingmik tuang chengmei tuang cheng hei 25 degree Celsius to 11 degree Celsius naina bam e. Neimik ruina 5:44 AM to 4:26 PM naina bam e. Gaanv khou neih ganv gei e, zingbangc tingpuk nthan de twna hylou e. Athuan Matiubu zeng 30 tingku nei tingmik tuang chengmei tuang cheng ruina 25 degree Celsius to 12 degree Celsius naina bam e. Neimik ruina 5:45 AM to 4:26 PM naina bam e. Zaucna bammei hei Chunginchungs Television tuang kabi swmei cham e. Asei khang swna thu how rui luailou the, meic guayna ta thuanc ku the. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau.